Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Karbi Anglong Autonomous Council Education in-charge EM Richard Tokbi ahin pen Assam angkang lapen Karbi Anglong along tame BJP kehai-et ajok aning karong pen voters atum aphan kachoro lapen kenangsot alamthe ta kapangdak. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi neli kachinghon Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nangliphan akiru pilo lapen congratulation pilo, laso aphi itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang, non dobom Karbi Anglong a CEM, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Rongkhang a MLA, alangtum banghini aphan akiru pilo je Assam along lapen Karbi Anglong along hos ami ongdung a-vote pen kehaipon theklongpon. Out of 126 pen non 100 plus kelongthu, kelong ke lake nelitum mane lake Doctor Himanta Biswa Sarma keklem kedam kachepaduk pen ajoine pen ajoksi pini haipon longlo. Mane opposition aphansi pini arni Congress a president ason son si amethang a LA along ta kerempon. State along ta lapu thakthak, lapen district along ta a president amat ta lapusi rempon tanglo Bokajan LA along. Laso apotsi lake rat atum pini munthi pamelo, matha pamelo, Karbi Anglong alam along jongsi matha damlo putangte alliance dolo dak ta Congress alliance, Assam along amatsi alliance dolo, alliance kedo an tame akam pipedet. Athe chini munthilo development anat pen keklem pen chenglok, monsam kevan pen chenglok, Doctor Himanta Biswa Sarma a leader nangji pu kamatha pen ajoine, lapen Karbi Anglong ta Doctor Tuliram Ronghang a leader pensi Karbi Anglong along an aphrang pon thekji pu la kamatha pen ajoksi pini itum clean sweep, out of 126 jongsi 100 plus non ateng pante 102 itum hai pusi ningthek lapen hailo. Lasi nonke opposition masi adim avedet asonsi thekpon longlo. Pusi lake neli ning arongpik hangjang lapen ansose Karbi Anglong aphan development keklem pon thekji aphan Doctor Tuliram Ronghang a leadership pen itum Bokajan LA, Surjya Rongphar lapen Diphu Niso Terangpi alangliphan ason son pini BJP atum kematha pen munthisi ticket kipipon alangliphan ason son mahila atum aphan sami 33% a quota a bill alam dai nanglitum ta chinilo. Halaso aputhak alam pen munthisi mathasi pini alangliphan sami laso avarsai piponlo. Howraghat LA Lunsing Teron ongdung a-vote pensi hailo. Lake lapen Doctor Tuliram Ronghang alam ke neli ningjejelo, ongdung a-vote pensi alangli hailo lapen Habe, Doctor Habe Teron sami Amri pen haipon. Si ning arongpik hangjang, lasi kevangji arni ansose development kam klempon pu pusi ningthek. Sir, ante la Diphu pen Amri. J I Kathar hai pulo, Amri abangke Bikram Hanse hai pusi. Latum ke kaita WhatsApp along ke hai hu. WhatsApp along, media along ke kaita la APHLC atum ke kaita kerem ke nelitum thekpon longle kaita ke hai si theklo. Lapen alangtum munthi thedetbom Doctor Tuliram Ronghang keklem kedam alangli adap baji 3 baji 4 pen alangli rat aphan keklempi kachingki kachethan pen chenglok ningkan arjon je joining akam keklem, homework akam kacheklem, kitap kacheporhi aghonta apor jongsi arjulo ponte 8 hours, 10 hours isi kam keklem ketheklong ponlong ke non athe ketheklonglo. Pi apotlo ponte halaso ke kaningdun atum do, kaningjedun atum do, ai ke fake joining pusi kepulo. So pini fake joining kali, Niso Terangpi ongdung aput pensi inut asarpimar along inut ingjirpi alongsi pini arni ke APHLC a chief ke keremdun. Pura ne therak meme alam. Lapen Amri along sitame lason thakthaksi thanlo, penang an atum pulo, hala Doctor Bikram Hanse si haiji pusi kipu keningje. Sitame pini chinilo, ko-an a-vote pensi pini halo, a-margin atum ta chinilo pen ta. Doctor Habe Teron si pini ke haidetlo. Lasi ladak angbong sitame itum thekpon longlo. Je alangtum ke kaitame WhatsApp along, social media along ke kaita kehai alam lo si kechethan. Lapen bang aphan kipu tot, keningjedun ta, keningjedun phru, penang pan ke kaprek ta theklongle. Apotsi pini arni ke itum ke Doctor Tuliram Ronghang a-leadership asonson aphansi itum ke churu pilo. Jate je alangli ason itum aphan keklem pon kedam pon mesen ajoine si pini ongdung a-vote pen longpo adim sitame itum hai pon longlo. Kaningje abang ke hala kithi si ne chudu ta ningjelo ke. Kithi si hala aripang along ke ingtipji ko. Lasi netum le kangtip kali. APHLC atum si hala Congress aphan kangtip. Hala seroi, amatsi cheparem tangtang det. Netum ke BJP atum ke netum akam cheklemlo, netum methang methang constituency che-concentrate lo, lapen non ke theklonglo kente, result ke netum Bokajan along tame 17,500 something a-vote pensi netum hailo. Surjya Rongphar abang. Dak pensi itum thekdak lo si la, kithi pen la, hala mira pu ke ingtip longledetlo. Hala aripak aphansi kithi ta ingtip longlo. Hala atum aripak atum ta kithi abang enjok amat, hala langroi along varchorlo. Hala pudum phul abang ke papu abang mo. Pusi pu nangkok. Lasi non ke ha West Bengal alangtum theklonglo. Pini hadak TMC sitame. Hadak ke Congress ke avepin thulang. Nohok ta ave, Bihar election nangtum theklonglo, Congress avepin. Oh, konatlo ante thekpon long nangtum. Avepin ma nohok ta Congress atum. Adim ma, hai adim, nohok ta thekpon long. Si non kevangji next 2029 sitame itum aphan next MP election aphan sitame itum ke prepared long, dak pensi theklong pon. West Bengal ta nanghailo, Assam ta nanghailo. Apotsi itum ke ongdung lo, a-vote pen kehai apot sitame akiru pu. Sir, kintu di dak council hui pen? 33% alam bola, women reservation alam. Laso aputhak alam ke opposition atum laso bill aphan alangtum two-third majority long nangji mati. Amatsi alangtum abang hadak ke support pidet. Puvoiphit sitame labang ke kevangji arni aphan ladet kali, itum Karbi Anglong aputhak hemprek alam sitame private bill ke-place ahut tame opposition atum walk out kuridun, haladun pen ajoine amatsi halaso tame private bill itum kachinghon a-MP Amarsing Tisso place ponlo poi, sitame halaso tame 244A aputhak halaso tame private bill place longledetlo. Mane kaita opposition atum ke akam lo, alangtum kaita me keklem keme along abang ke kacherapdun aphan aning hanghe. Mane mohila atum aphan, arlosomar atum aphan aman apeng piponpe. Pen ajoine si thekdaklo, lasi latum hala women reservation aphan sitame, 33% aphan sitame support pidetlo. Laso apotsi alangtum laso bill aphan tame lasonsi khangkhe long. Lasi BJP a-party pen sitame laso aputhak alam itum protest lo. Jate je lason women atum aphan, mohila atum aphan bill kipi, ke-place pon, mane pilo pupo alangtum, laso bill aputhak ke kangkhe pen ajoine pini nangtum West Bengal a-election theklonglo kente. Hala Mamata Banerjee masi remdetlo. 33% women bill jongsi TMC atum te support asonte pini, arlosomar atum, jirmar atum, mahila atum sami, West Bengal along tame TMC aphan support ji tahai mene. Sami nong lapu kalidetlo ke. Athe laso aputhak alam pen ajoine si pini BJP aphan si vote jok rong. Laso ajoine si pini ke West Bengal along tame BJP si nanghaidet. Assam along lake nangtum theklonglo lapen West Bengal along nangtheklong. Sir, la nangli homo mesen ma? Neli constituency along ke Bokajan LA ke 10 polling station do. Lapen 15 polling station ke Howraghat LA do. Halaso angbong pen nangtum theklongji, overall ke Bokajan anat pen itum kelong pon. Ketheklong mane overall abang ke itum polling station mesen pen hai pon along ingkoi ra pho ta. Seta laso angbong pen Howraghat LA along abang ke BJP atum 5492 lo. Lapen Bokajan abang ke 362 longpon. Lapen opposition atum, pangrumpet sitame netum along, nangremdunlang itum aphan 3715 a vote pen itum along nangremdunlang, constituency along. Latum chepangrumpetlo lake. 3700 a vote pen itum along nangremdunlang. Lapen hala langdamlo ponte non Bokajan LA pen kechudun mate Congress, District Congress a President ke amethang amehang kethek adim arong a polling station ta remtanglo kente. Rongbonghat polling station lo sami. Lasi dak lasi thekponlonglo je rat reject lo. Lahai laso leader atum aphan. Rat reject lo Congress aphan. Rat reject lo APHLC aphan. Alliance do parapet sami kerem pare prat apot. Chinilo Karbi Anglong ke Doctor Tuliram Ronghang a leadership pen pi ponte dak development keklem kedam pen chenglok ning, Mongsan pen kevan pen chenglok ahin ahin keklem pon along sami rat ke Doctor Tuliram Ronghang a leadership alongsi chitudunji pu kalakha pen patheklongsi pini ke Bokajan along 17,000 sose a voters atum BJP aphan lead, Congress aphan lead pon, alliance aphan. Lasi hai ponlo Surjya Rongphar ta. Sir, tangte, Neli ke pupe je lasonji pu aphan ke seta majok ta kita porhilo pu tangte school kedunlo ponte lapen exam tokdunlo ponte ke fail aphan ke itum exam tokdunde. Lapen netum ningkan arjonsi kita porhilo. Ningkan arjon pen kita porhi pen ajoine si pini netum pass lo. Lapen athi cholonglo. Lason thakthak si kevangji MAC election aphan sami non MLA election ahutsi nangtum theklongdaklo je, itum ke-lead pon 3700 votes jongsi, ke-lead pon duk. Laso adim along opposition atum chelang rapet ta nangphurundedet. Putangte theklong ponpo lapen MAC election ahut ke neli phongni lo kethurtang, ha 2017 ahut neli independent ahutsi thurlo, independent pen ahut sami neli hai pame longlo lapen second term kethur sami neli thur pen elong a polling station ta neli rem longlelang. Elong a polling station ta neli rem longlelang. Apotsi ning kethe do rat atum neliphan nelilong nangchitudunji lapen ahirjume thepe. Lapen Arnam ahirjume nangpidun binong. Apotsi neli Arnam aphan ta kiru pilo lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan ya kiru piji alangli son kai tame neliphan ning kethe pen Duar Bagori aphan concern do pen ajoine si kaitame keklem kedam pen mesen di aphan abang kaitame alangli accuse me lapen kaitame nangke-advise dun pen ajoine si non sitame itum ongdung aji pen hai pon. Sir, kedo sir, laso alam aphan abang mati alam an piponji. Lake result sheet by latest tame itum 10 aphi la chingvaipo, non oath taking lahai MLA atum padu sinang, kadokave meeting itum ta party district pen enponsi klemponpo lapen laso aphi lo pan itum koloso polling station ma ke, kehai, ke-ong nai ma, hala aphan neli kechechak ateng pen neli piponpo, first aphan tame, second aphan tame, third aphan tame. Nangtum ta chinilo laso aputhak alam abang ke. Ko-an ma tame neli chesik ponlo lapen pipo, pivekpo lake. Chalo, sir. Jirikindeng Forest Beat Office athengno along Forest Department pen ke-e athengjangthu athengpi pangthekthekthe atum kanghu chimit mepin anta ingnam raikom asaikhi atum thekdun longle chekrongdet. West Karbi Anglong Kheroni Southern Range Forest keparlo Jirikindeng Beat Office athengno along amat Forest Department pen ke-e pon athengjangthu kelangme kaiketa clear-sip pi. Bonta labangso thengjangthu kevirji apor dingdelo. Labangso thengjangthu kedamtang penang an arni pen pusitame pangthekthekthe atum kanghu aphong dopiklo. Bonsitame labangso thengjangthu kanghu atum aphan ladak Jirikindeng Forest Beat Office along kehon ingnam raikom asaikhi atum nonpu anta khangthekthe lapen kekhangji aphan aning ta hanghe pusi Jirikindeng arat atum chethanpo. Jirikindeng Forest Beat Office along in charge Bidya Sing Ronghang aphan aphong aphonglo KSA pen chenglok kaprek kaprek organization atum labangso thengjangthu kanghu khang nangji pu sitame nonpu anta khangthekthelang pusi KSA atum pen pachinipo. Mokoilum pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Labangso Jirikindeng ahithi adung hejong mate ladak Jirikindeng Beat Office, Kheroni Southern Range arlo kaparlo dak Jirikindeng Beat Office Forest Department asai hem adung hejongsi labangso thengjangthu abagan ta dolo. Labangso thengjangthu non het pen alilo kerot bang kanghu, pangthekthekthe atum kanghu kepon sita dak keton kelang mate ingnam raikom saikhi atum anu kangthong mate kethekdunde chekrongdet labangso aphuthak nangli ahin pen pilo pachini. Labangso alam neli puji ke pini tumi pudetdetlo. Ladak Jirikindeng labangso forest atum ke-e karche athengpi la-an a-clear sengpi labangso kerot kapangho ke lake tumi pini detdetlo. Tumi dik chuning pensi laheihui kan chuning isi pensi laheihui keklemlo. Setame ladak alangtum duty kedo atum, duty kedo atum ta alangtum kachinine kali pusi neli matha dam. Alangtum kachinine kali pu neli matha dam athe ke alangtum ladak bagan arlo si alangtum labangso office ta dolo. Lasi alangtum non amat labangso athengpi kerot bom ke office arei pule punam des tame do. Laheihui akerot. La-an ta kalilang, labangso akerot tang anta alangtum chelang damdesi dak Jirikindeng public atum, arat atum thekdam longsi nangtum jingthum damnon laso thengpi. Haladak lason thengpi angsom do. Haladak thengpi kerot pu kethan nangji alanglitum lason akam keklem nangji kali pusi neli pudam. Alangtum ahin pen nangpachinidun ateng pulote arnivang ta mate ajovang ta alanglitum duty chedam pusi pu. Nangta duty dobom seta alanglitum labangso thengpi kopuson te panghu longbom nangli ahin pen. Labangso aphuthak pilo pu. Labangso alanglitum duty dam, netum ne kam cheklem bom pu. Alangtum kam klem bom aparta kadokave ladak komat mat ne kerot pangthekthekthe atum kerot alangtum chinidunde pu kali. Nelitum kachini ateng ke, neli kachini ateng ke ahoksi pulo, alanglitum pen kacherap do ma pusi neli ke matha thuronglo. Pupete non arnisi nini na le labangso athengjangthu kerot kapangho kali, neli kachini dam ke lasi labangso thengpi jongsi alanglitum thengpi si nangkelangsi kedolo, alangtum akam cheklemlo forest atum ta pulote alanglitum kacheklem vek nangji ke thengpi panghu longledet nangpo. Thengpi kerai lake alangtum nangkedo kalidetlo. Alangtum thengpi kejor si nangkedo thuronglo pu pulote. neli kaningje damji apor anlo. Lasi alangtum prapjin pen laheihui akam kacheklem thuji, alangtum labangso kaita duty kedo pu pen alangtum duty do naknedetji, alangtum kachipu, netum kam klembomlo pu pen kachipu naknedetji, alangtum keklem kenangsotlo. Labangso atheng angthu kedamtang arni penta jo vangsi kanghu ateng labangso akanghu atum aphan non anta alanglitum gari inghum ta nepdun thekthe lapen machine inghum ta nepdun thekthe, labangso aphuthak nangli ahin pen pilo pachini? Neli kachini ke lahelo, thengpi kerot puke non akai machine pensi kerot. Arki ta thedung. Alangtum karjudun longleji kali. Alangtum kachinidundeji kali pusi neli pupo. Lapen ako ison alam dothulang. Haladak pen thengpi vandet, alangtum hala office arei, alangtum a-office arei nangchibuihup chot ke ali ave. Labangso thengpi nangchibuihup chot ilitum rat atum ali avelo. Alanglitum kaperot longledetji aphan si alangtum klemvek nangpo mati. Kalang. Si neli pudamji ke ithe alam ako dolang, labangso thengpi kerot. Lake ilitum madu akorte atum le klem sitame, labang ke ilitum klemkledet nangji. Athe ke lake forest pen ke-e karchevek athengpi, lake alir acham pirthe akelir seng itum la-an akelang me. Mate itum labangso thengpi thengphrang kedo nangji kenangsot. Itum labang ke madu akorte atum sita labang ke klemkledet nangji. Ahoklo, konane abiri abithung, konane a mane kacho-e athengpi pen kenamdampo abang ke aron atang pen nangtum namdam, mate nangtum chojorpon lake nelitum rat atum ta thangnat pudunji alam ave. Lasi kadokave akorte atum aphanta pachini lethot lethot alamsi neli ningjelo. Laso ladak la forest labangso ke-e athengpi abang ke panghohedet si kenangji pusi neli pachinilo. আমি পাইনটো ছেভৰ কাৰণে তাত জংঘলত থাকিলে অসুবিধা হয় বুলি আজি ৰিকভাৰী কৰি আনি ইয়াত পেলাইছোঁ। আমাৰ ওপৰ অফিচাৰে অৰ্ডাৰ দিছিলে, সেই অনুপাতে আমি ইয়াত আনি পেলাইছোঁ পাইনটো। ইমানে, thank you. এইটো খালি কালি বুলি নহয়, এইটো আগৰ পৰা হৈ আছে। হয়। ইমান দিনৰ পৰা হৈ আছে। এইটোতো আপোনাৰতো ইয়াত অফিচৰ ওচৰত কেনেকা আপুনি গম পোৱা নাই নেকি এইটো? চাওক, মই ছুটীত আছিলোঁ, আগৰ পৰা হৈ থকা। এতিয়া মই আহিছোঁহে পৰহি দিনাখন, অহাৰ পিছতে কালিও আমি ডিউটি গৈছোঁ। তাৰপিছত ৰাতিপুৱা সময়তে দেখিছোঁ যে এনেকুৱা। নহয়, আপোনালোকে তাতে যোনটো আপুনি ৰাতিপুৱা কৈছে যে তাতে ডিউটি কৰি আছে, তথাপি এইটো ডিউটি কৰা জেগাতহে কিবা, তাকে আমি কিবা ডিউটি কৰি গছটো কটা হৈছে। 11টা বজাত ডিউটিৰ পৰা ঘূৰি আহিছোঁ। তাৰপিছত ৰাতিপুৱাহে, ৰাতি আমি অহাৰ পিছত হয়তো কোনোবাই কৰিছে। হয়, thank you. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.